inam maduna Pinky angangdo mapanda amuktang pothorao ay yung manungda changak panungay tatawani ay tu kyaw songi ngayaktang humang na pikay ay koy dadasu pungak ngai dadana kirasu kina angang si mapanda pothok aga pagtatami adudagi kaplamba angang du tumina tungki ngayak layraga ay koy maning thongda nupi ama kappi makhon tarakhi Dadana Pinky nang angang se phawngda sombiro ay amukta chatlaga maning thongda kappi se kanano yenglukhige aina dada yengluno to ay yamna kire Dadana Pinky akiba se thamjalladi amukka henna kibani aduna kirabasu kina mafamduda karino kanano yangthokpana phabani karimta khallunu se dada phat yanglamlaga lakhe masi hairamlaga dadadu maning thongda tapna tos ama pairaga chatki aisu angang macha si phawngda tapna sumbiraga hiphalli ngayak lairaba matungda dadadu kanna laurakhi Pinky mai puro haina madudagi aina kirasu kina ngasai inemyam chana piramba chengduni makhetni kendan amadi khonjung lokhanga puraga maning thong lomda chelakpada dadadu wantharaga taraga lairami aduga dadagi manakta laikhidrawa inam madu lepaga lairami ai krampek khangi to kyaw songi kirasu kina dadagi mathawai dadi kandaba yadi khudakta chengdu chaithokaga khonjulu khamdu thadoi adudagi itaimagi thawaidu mangki aina dadagi makok lawaida ising tamna thabibadagi gan tamna lai dadana asumna hairai dadana Pinky yum manungda changlasi lau mapan sida yang kuina lairoisi kodong thiba amuk nangba yai nang laklamdrabadi dada ngasi sirambasu yai adudagi aina dadabu tapna kongkhatpiraga imungda pusalai aduga dadana asumna wamakha tarai dadana hairai aina maning thongda thokpada nanamagi thawaidu kappaga lairami aina nang mafam sidagi yam thuna chatkhro hairubada mana aigi kodang sida pairaga pudogi tawi ibani ngaihak tang moknari ngaida aigi tunglomdagi hanubi ama tholaklaga nanamada asumna hai thoibi nangna khalliba wakhandu onari nang angangsi puraga chatpa yaroi nangna pamliba thabaktu ngasi phanglani nupadu lambida laihorabani masi hairamlaga hanubidu swai launa mangki adudagi di ai gyan adum takhidre aina dada hanubidu yumsigi ima imoinu natraga sanamahi oiramba yai dadana aisu madu mali numidang sima dada ibani kina adum tumthakre aina mikap tholakpada nongalaga lairami aduga dadana yumgi mangonda thelliba laikhidraba inamagi photo du jenglaga kappaga lairami aina dada nang adamaina sum kabladi nomagi nasadu sokpoi hanjalakani angang macha sigisu khara khanbiba fai haukraba sing adu ningsingluraga karimta kanararoi adudi dadana wa makha tarakhi Pinky dada kapte adubu ningsinglaroi khalli hekta ngamdeni talaksida aikoi sumangda lekai ahan ama ipa pakhanna chelai dadana pabung kaidawa yauri
ipa pakatna chelai mangkhonsida kakaloo morasida phambiyo lekage handuna ibungo yareda phamlaro paw ama tamgina lakpani dadana pabung kari pawno haisibo lekage handuna memcha maibina ahan haibadu chumlehe nangi nupi sibamduda aikhoi lekagi laikhidrawa bojiengi macha nupa yuda laichuwa ma laidaine madugi angangdu mafamduda siraga taraga lehore lekagi mi singsu nangi nupidubu kanana halino hojikti loina khangna horabani dadana madu nupaduna oire aina dada madu nupado sigido yana pharabani lekai sida yana phattaba mahik makhal lamani pochaisu yamna horali haibani lekai sigi lekai gi hanna fare fare adudi ayam chalage laikhidraba angang dugi sorati hangjit oiramlani numituda pawung amuk ngatana laklagi ko dadana hoi pawung asum laija horage talaksida amuk ine memcha maibi lai adugo asumna hairai ine memchana nachina nabu paw ama tarabro labukta ama tahorido dadana ine madugi warini hojikta sanaramise ine memchana fare fare si orati laikhidraba angang dugi mathawai dusu lairam lenda adum chasakhra sani maramdi mana ningjarapadu thongledana asum tawdana laikhidraba inam adugi sorat loiraba matung numit humni subada ai nongdangi chak ising tokaba matungda ngasisi thaban jamna fayena dadagi angang masasi tumbasu tumdrina poraga thabansi yenglaga angang sida isai sakpi tumba sumbi talaksida soro soro makholama taraki aina kana orija nona lai lai yenglubada aikhoi mamang sangoigi dairi mapanda laikhidraba inam madu phamlag aingonda munna yenglaga lairami aina madu ubada khanglaw lawraga dada na kawi imungda chenchalli dadan pinki am kaidorage aina dadada wari pumba loina lire adudagi dadana aikhoi yungi aikoibada khujong lukham loina thadoi aduga ahing chisu ai adum kina tumgre nongalaga aikhoi dadana ine memcha hoida chatlaga wari pumba loina lire wari liraba matungda numitchigi numidang haibadi ahingda ine memchana maiba butchanaba hal ama poraga aikhoi yumda lai adudagi maibaduna mantra solaga laikhidraba inamma sigi mathawaisi pharaga lairam lenda thaki maning thong hariba wari asigi aroiba saruk matang asida lochanjare haina haijari